صالحا من خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad iftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahi nabiyyi wa sahbihi wal ali dusturakum ya ahlal dara wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur. Amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, pada subuh hari ini kita dikumpulkan oleh Allah untuk bersama-sama mengerjakan kefarduan kita yang kita laksanakan dengan cara berjamaah, dan alhamdulillah kita ditakdirkan untuk berhadir di dalam majelis ilmu pada subuh ini. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah bersabda dalam hadisnya yang mulia, beliau saat itu berbincang dengan Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Kata Nabi, ya ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min 'idqi alfi raqabatin. Wahai Ibnu Mas'ud, duduknya engkau di dalam majelis ilmu satu mat itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Satu orang budak kita merdekakan itu pahalanya sudah luar biasa. Tapi tatkala kita duduk di majelis ilmu, nah di sini kita bisa mendapati memerdekakan 1000 orang budak pahalanya. Satu mat aja, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, mencapai pulpen kada, menulis satu huruf pun kada juga. Pahalanya nah kayak itu ganalnya. Nah ini hanya bisa diperoleh tatkala kita duduk di dalam majelis ilmu. Nah itu untungnya biar orang duduk di majelis ilmu. Jadi gawiannya tuh santai, duduk mendengarkan si guru ini mengisahkan ilmu, tuntungan bubar, nah pahalanya nah kayak itu. Jadi ini luar biasanya orang duduk di majelis ilmu. Dan Nabi menyambung sabda beliau, wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Engkau duduk, engkau memandang kepada wajahnya orang alim itu lebih baik daripada engkau menyumbangkan 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Seikung kuda wayang ini rata-rata 20 juta harganya. Kali 1000 berapa M? 20 miliar. Yalah, 1000 kali 20 juta. Yalah, 20 miliar. Bersedekah 20 miliar. Ada lagi naharat pahalanya. Kenapa? Mancang angin orang alim. Nah, tapi dengan pandangan mahabbah. Dituntungnya no baik mancang angin orang alim lagi itu pahalanya, apalagi jadi bini sidin. Nah, untung benar Pak. Untung benar jadi bini sidin sebubuan kelihatan, apalagi makanya banyak orang yang mengambil berkat tuan guru tuh. Bini sidin lagi nang kayak apa, kayak dok menyandang.
lah takdirnya nih, takdirnya bubuhan nang anu orang-orang alim biasa, para habaib banyak anu mengambil berkat. Nah, harap maklum lah, apalagi bibinian gue ini tak banyak pada lakian. Di ibarat bahasa tuh banyak stok yang tak terpakai. Nah, jadi sayangnya kada terpakai ya Allah. Sayangnya juga bang stok nih kada terpakai. Allah. Bayangkan biar pada hari kiamat tuh 1:50 lakian non binian nih. Nabi menyebut yaksuran nisa wa yakillar rijal, binian banyak lakian sedikit, hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, sampai perbandingannya 1:50. Banyak benar perbandingannya di akhir zaman nih lakian non binian. Makanya kada stabil alam nih ya, supaya membantu menstabilkan itu alam. Nah, maka dituntut lalakian tuh kawin jangan seiko. Nah itu sarep ibu-ibu nangar. Jangan ada kawa bisa tak dengar kisah nang itu lu larang rakot jemuan. Nah jadi ini keuntungan kita duduk di majelis ilmu, mendengarakan ilmu dapat, mencangangi muhawara alim dapat juga. Amun kita talaki nangka ini dan talaki ngarannya bertatap langsung, itu pahalanya jauh lebih besar ketimbang kita melihat di YouTube. Walaupun live streaming, siaran langsung di YouTube, dengan kita duduk satu majelis, satu wadah dengan beliaunya, itu berbeda pahalanya. Sama live streaming kita orang mengamira Baitullah, memvideo Baitullah, yang bisa mubasyar live streaming di Mekah. Kita melihat, antara melihat di TV Baitullahnya dengan kita datang ke sana itu belain. Jelas kada sama. Nah sama lah kita kayak ini juga. Kita duduk di sini dengan kita nongkrong menonton di YouTube, itu lain pahalanya. Jelas lah tak lain pahalanya. Walaupun ada aja pahalanya, cuma kada kawa menyamainam bahadapan. Itu udah jelas. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, setelah sholat subuh ini, di antara para ulama kita ada memberikan amalan, yang amalan tersebut untuk kita sabarataan menggawinya, padilatnya disebutkan supaya hari itu kita jangan mati. Ini unik nih amalannya lah. Jadi amalan supaya kada mati. Talah-talah dengarlah. Nah ampun nih, apa guru jangan ada kematian, harap pada Tuhan ngarannya. Nah itu ada tuntung mendengar bang. Talahakan dulu. Jadi jar ulama, siapa nama membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Satu kali imbah sembahyang subuh, satu kali imbah sembahyang maghrib. Siapa yang ditakdirkan Allah membaca itu imbah sembahyang subuh, sasiangan kada pacang mati. Bila tak baca itu maghrib, samalaman kada pacang mati. Itu aja amalannya biar supaya kada mati. Pokoknya bila tak baca laqad ja'akum kada mati. Ada video kan? Bila baca laqad ja'akum kada mati ya. Pesawat mati baca laqad ja'akum gigi dah murah. Itu amalan pernah diistiqomahkan oleh ulama kita sampai sidin berumur 130 tahun. Jadi waktu ditakone
apa amalan pian wahai syekh? Jadi Sidin menjawab, maghrib sekali baca 2 ayat terakhir surah At-Taubah tadi, subuh sekali. Umurnya dipanjangkan Allah Ta'ala sampai 130. Lalu pas Sidin hendak meninggal dunia itu, Sidin didatangi oleh Rasulullah. Jar Rasulullah dalam mimpi, wahai guru fulan bin fulan, kada hendakkah ikam berkumpulan aku? Kada hendakkah ikam tak kumpul lawan aku na? Wayah ini jua. Hendakkah ya Rasulullah yang tak kumpul lawan pian? Tapi ulun kada tahu apa caranya. Ujar Nabi, jangan lagi ikam baca laqad ja'akum. Bila ikam baca laqad ja'akum, selama ikam membaca Israel kada kau beparah. Jadi ikam lapas itu bacaan, insya Allah ikam baca ketemu aku. Imbahnya tak mimpi tadi malam subuh Sidin kadang baca lagi laqad ja'akum, meninggal hari itu. Nah jadi jar guru-guru kita, ini salah satu amalan nang insya Allah maulah umur kita panjang. Walaupun kita paham berataan hidup ini sudah ada takdirnya. Fulan bin fulan umur sekian mati. Fulan bin fulan umur sekian meninggal dunia. Kan sudah ada tulisannya, jujur. Tapi kada salahnya kita bersyariat. Ya Allah, ngarannya rahasia. Hidup ini rahasia. Kada salahnya kita bersyariat, bujur-bujur bersyariat. Salah satu syariat nang menghalang Israel untuk mencabut kita, baca laqad ja'akum. Jadi amalkan ya biar baca laqad ja'akum itu insyaallah. Selama kita ditakdirkan hari itu atau malam itu kita tak baca laqad ja'akum, berarti pahamannya umur kita belum sampai. Itu pahamannya. Karena bilanya umur kita sudah sampai, kita pacang mati, hadangi aja biar macam-macam skenario Allah Ta'ala nampak ulah kita hari itu kada tak baca laqad ja'akum. Ada orangnya garing, kada kuat lagi bawa bacaan. Nah karena ini kada tak baca, di situ Israel mengambil. Ada nang besar kada ingat baca laqad ja'akum. Nah makanya selama kita ingat aja, diingatkan Allah Ta'ala membaca laqad ja'akum, insya Allah itu pertanda kita belum waktunya mati. Tapi bila kita kada ingat lagi bang baca laqad ja'akum, nah hati-hati biar sehari itu ambilinya. Nah, makanya nih penting kita perhatikan bujur-bujur ini. Dan ini sudah mujarrab lah, amalan ini sudah terbukti. Jadi bila kita baca laqad ja'akum, Israel kada wani beparah. Itu sasarahnya di orang bahari, sasarah malaikat Israel. Kita menyadari seberataan kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap nang bernyawa pasti mati. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Dimanapun engkau berada, kematian pasti akan menghampiri engkau, sekalipun engkau berada di dalam benteng yang paling kokoh. Di mana kita bapak dapat Israel cari ada tak urusannya. Kamana kapian bapak tak dapatnya terus. Inilah sudah takdir kita. Nang asalnya kita ada di dunia ini, kaina macam berbuat ke alam barzakh. Andaikan ada manusia nang kada bamatian di muka bumi ini, tentu Nabi kita Muhammad sampai hari ini jasad beliau ada di muka bumi. Tapi karena berataan manusia pasti mengalami kematian, Nabi Muhammad pun merasakan yang demikian. Bahkan Nabi bersabda, inna lil mauti sakarat. Sesungguhnya bagi kematian itu ada sakarat, sakit yang luar biasa. Itu Nabi Muhammad menyampaikan. Sampai Nabi kita pun habis umur beliau pun dipindah ke alam barzakh.
Andaikan ada manusia nangkanya babatian di muka bumi, tentu Nabi Muhammad sampai hari ini cungkung-cungkung ada di sini, ada di kota Madinah. Kita bisa menuti Rasulullah langsung ke sana. Tapi kenyataannya Nabi pun mengatakan hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku itu kata Nabi rata-rata 60 sampai 70. Nabi kita pun umur sini cuma 63. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun 11 bulan, hati-hati ya. Tinggal sebulan lagi sama lawan Rasulullah. Jangan macam-macam lagi kelakuan. Nah, Nabi kita yang sesempurna itu tetap dicabut oleh malaikat Israel. Apalagi kita. Dohirnya Nabi kan ada lagi di muka bumi. Nah, ada cuman di alam barzakh. Ini bagi orang-orang yang biasa penglihatannya. Tapi bagi mereka-mereka yang dibukakan hijab oleh Allah, mereka bisa melihat Nabi Muhammad kada di alam mimpi, tapi di alam nyata. Di alam nyata berdapat lawan Nabi Muhammad SAW. Bahkan banyak riwayat-riwayat ulama-ulama kita yang bersentuhan langsung batang tubuhnya dengan Nabi Muhammad SAW. Contohnya siapa? Imam Ahmad Ar-Rifai. Imam Ahmad Ar-Rifai itu disebutkan dalam manaqib beliau ketika beliau melaksanakan ibadah haji, kemudian beliau meneruskan perjalanan ke kota Madinah. Di situ beliau ziarah ke makam Nabi kita Muhammad SAW, diiringi oleh ribuan manusia. Ribuan manusia mengiringi Imam Ahmad Ar-Rifai sampai di hadapan pusara Nabi kita Muhammad. Beliau membaca syair. Kada membaca napa-napa di hadapan kubur Nabi. Nang dibaca sidin syair. Kata Imam Ahmad Ar-Rifai, fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati wa hadhihi dawlatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahwa biha syafati. Itu dibaca sidin di hadapan makam Nabi. Ini salah satu contoh dari ulama, artinya boleh membaca syair di hadapan maqam. Tapi syair yang sifatnya pujian kepada Rasulullah. Jadi waktu orang-orang biasa kita haulan di sekumpul, kan malam Ahad biasanya ziarah di Kubah Abah Guru. Itu tuh ada aja tuh nama momen tuh anu jar bapak bersyair-syair di hadapan kuburan, jatuh tarbang pulang di hadapan kuburan. Nah, salah lah. Ini contohnya Imam Ahmad Ar-Rifai. Ini orang Bahari nih. Sidin ini kisaran tahun ratusan Hijriyah kayak itu. Dan ayo, orang Tuhan ini kisahnya gini nih, nambari contoh nih. Kita hanya datang nyalahkan orang lah. Nah, jangan kayak itu. Ketika Imam Ahmad Ar-Rifai di hadapan makom Nabi, Sidin membaca syair tersebut. Apa artinya? Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Dari kejauhan, kata Imam Ahmad Ar-Rifai, ulun kirim roh ulun untuk datang ke sini. Ma'apa roh dan didatangkan ke kota Madinah? Tuqabbilul arda anni wa hiya naibati. Untuk mencium tanah yang ada di dalamnya jasad Nabi Muhammad. Ini sebagai naibati, kegantian ulun. Karena Imam Ahmad Ar-Rifai itu diamnya di negara Irak. Lahirnya Sidin pun di kampung Al-Bataih. Bataih itu sekarang masuk di dalam negara
Irak. Berdiamnya Sidin di situ jauh dengan kota Madinah. Tapi karena kekuatan cinta dengan Nabi Muhammad, beliau mengatakan, awakku ada di kota Irak, tapi rohku ada di kota Madinah. Itu orang bujur-bujur cinta. Sampai kita pernah kan mendengar ada manusia nang kada ada bisi jantung. Masih hidup orangnya kan? Masih hidup. Syekh Muhammad Al-Hariri yang di Bayto. Yang di Bayto. Itu orang kada berjantung. Dicek jantungnya ada. Tapi kawan hidup. Aneh kan? Orangnya diam di Bayto, jauh. Di daerah Yaman juga. Bayto itu masuk Yaman Utara kah? Yaman Utara apa Yaman Selatan? Bayto. Diam di Bayto. Tapi jantung beliau, kata beliau, aku titipkan kepada Nabi Muhammad SAW. Nang bisa ilmu kayak itu tuh orang-orang hebat aja. Kayak kita nih, kemana-mana ada jantung. Tapi di sini ada jantung mati orang lagi. Ada tambah parah urusan kayak Sidin tuh. Nah, Imam Ahmad Ar-Rifai orangnya di negara Irak, tapi rohnya diandak Sidin ke kota Madinah. Itu saking cintanya dengan Nabi Muhammad. Kita pun bisa menggawe kayak itu. Awak kita ada di Melah, tapi hati kita anda di Madinah. Itu bahasanya. Awak diandak di Melah, tapi hati diandak di Madinah. Nah, itu tuh modelnya Imam Ahmad Ar-Rifai. Setiap hari kata beliau, roh kukirim datang ke Madinah untuk mencium tanah yang di dalamnya ada jasad mulia Nabi Muhammad. Tapi hari ini kata beliau, wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat. Hari ini awak ulun mencungkung di hadapan makom biar. Apa nang dipinta sini? Famdud yaminak. Famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Keluarkan ya Rasulullah tangan kanan biar. Seorang hamba meminta kepada bosnya, kepada patuanannya, ulun memohon sekali ini aja, ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian dari dalam kubur agar ulun bisa mencium dengan bibir ulun. Apa yang terjadi? Dalam manaqib beliau disebut tanah makom Rasulullah belah. Keluar Nabi kita Muhammad, tangannya keluar. Ribuan mata menyaksikannya. Dijabai Sidin, dijabat tangan Rasulullah, dicium oleh Imam Ahmad Ar-Rifai. Itu contoh sebagian orang masih kawal berdapat dengan jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang-orang yang kada sepaham dengan kita, kada percayanya. Itu badakannya tahayul, badakannya khurafat, cerita ngaur ya. Cerita yang ngaur karena inya mengatakan Nabi Muhammad mati. Itu tuh hubungannya tuh. Ada kita kan kada keyakinan kita Nabi Muhammad hayyun, utamanya hayyun fi qulubina, hidup di dalam hati kita. Dan orang-orang yang yaqadhah dengan Nabi Muhammad itu sudah banyak contoh-contoh yang terjadi, tapi mereka memang kada mengerti urusan ini. Mereka kada mau tahu urusan kayak ini. Macam apa urusan kumpul berdebat dengan Rasulullah, banyak orang kada percaya. Banyak orang nang kada percaya. Inya kada pernah merasakan bang. Ya kayaknya merasakan biar bah luar biasa. Banyak ulama-ulama dulu yang yaqadhah dengan Nabi kita Muhammad. Nah kayak apa Ki Hamid Pasuruan. Dulu Ki Hamid itu ngaran Sidin Abdul Muqti. Abdul Muqti ngaran Sidin. Pas naik haji dengan Kai Sidin masih halus itu. Naik haji dengan Kai waktu di perbatasan Tanah Haram,
sidin singgah teman kai stop kai apa ajar kainya ini siapa nih kai tapi ngaran kai orang wali paham oh ini cuy alhamdulillah ikam melihat sidin disambut oleh Nabi kita Muhammad. Kiai Hamid waktu datang ke tanah suci disambut oleh Nabi Muhammad dan Kiai Hamid melihat dengan mata kepala sendiri Nabi Muhammad yang menyambut beliau. Sampai kayaknya di saking himongnya dengan Kiai Hamid, Abdul Mukti itu diganti menjadi Abdul Hamid. Ngarang sidin itu diganti Abdul Hamid karena imbah berdapat Rasulullah tenang. Saking himongnya Kiai, jadi ini orang yang terpuji, ini orang yang pantas dipuji ini Abdul Hamid. Hanya masuk ke tanah suci berdebat dengan Rasulullah. Adik kita bang, biasalah berdebat Nabi. Tamimpi jangan ada bisa kita nilai. Tahatan malam tamimpi hantu, tamimpi sasah maling, tamimpi sasah orang gila. Kenapa? Maka itu orang muncul dalam mimpi. Kadadakah Rasulullah nama irit kita? Kadadakah hadir di majelis Nabi? Adalah aneh benar tuh. Berarti ada konslet dalam hati kita nih. Ada konslet sehingga kabel tuh kada mau nyambung tetamu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah kembali ke pembahasan. Jadi sabarataan kita nih pasti mengalami kematian. Kada danang kada mati. Tapi perlukah mati itu kita takuti? Takutan mati perlulah. Kada perlu. Sebab kita pasti mati. Yang nyatanya mati itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk dipersiapkan segala-galanya. Siapakan mati itu? Nabi mengatakan al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu kata Nabi, orang yang bisa meredam hawa nafsunya dan beramalan, menyediakan amalan untuk persiapan sesudah mati. Itu orang yang cerdas. Bujur-bujur bersiap, nah diri ini dipersiapkan gasan mati itu bujur-bujur dipersiapkan. Jadi ada orang-orang kita tuh sebagian umur 20 tahun berusaha aja gawiannya. Ibadah ala kadarnya aja. 20 tahun mulai berusaha. Sampai 40 stop punya berusaha. Ada orang kayak itu. Mulai umur 40 inya beribadat aja, bercangkal beribadat. Modalnya Pak nang pulihan becari 20 tahun itu dimodalkan gasan menghadapi kematian. Banyak orang kayak itu ya. Jadi selama 20 tahun tuhnya menabung gasan akhirat, kumpulakannya duit gasan biaya Tuhan. Dianggapnya umur 60 mati. Jadi 20 tahun tuh dihitungnya kira-kira berapa cukup. Itu disiapkan duitnya. Ada orang-orang yang sampai kayak itu ya. Jadi ada jar yang mendulang intan kebiannya mulai umur 20 tuh. Bila dapat intan buat dalam botol, bila dapat intan buat dalam botol, buat puluhan tahun mendulang hibak botol. Sudah hibak botol 40 tahun umur stop. Kada lagi berusaha. Bila hendak belanja keluarkan intan jual. Kada lagi berusaha. Ambil sebiji jual, ambil sebiji jual. Intan tu larang harganya dia. Ada naga gempangan. Uyuh mencari intan, galuh juru mencari. Uyuh mencari galuh tu. Semuanya nang bigian gitu kan intan kalau orang nyambat lah. Sudah diproses sekarangnya berlian. Itu oleh menyambat diproses gitu. Wah makanya larang-larang orang jual berlian tuh. Ada dana murahnya berlian tuh ya. Lawan bagus kita tuh pakai berlian. Bilanya model kayak apa yuk? Naik auranya gitu nah rasa punya ke awak kita. Wah luar biasa. Itu
itu pun begiringan, ada nang tabarasi anunya, ada nang kada. Makanya nang berasi itu sampai 20 juta sebiji, salawi juta, ada nang 46 juta ya. Hendak kita bawa kan 46 juta tuh. Oh, dasar harat di tangan, kacilangan 46 juta kuliling mulai atas sampai ke bawah berliannya. Masih murah 46 juta, ada nang 100 salawi jutanya deh, sebiji cincin 125 juta. Kan gempelan kawan nuker mobil biar 125 juta mobil apa lah Yaris pakaian lah ya kawan nuker mobil, tapi mun duitnya dasar ada gunakan lah. Kisahnya tuh menang bacicin tuh kan Nabi Muhammad yang memberi contoh. Kita menuruti sunnah Nabi bagus, mun duitnya ada nukarlah nang mahal-mahal. Jangan nyoba murah nang murah-murah, nukar di cincin na 5.000, 10.000, kayak apa? Nah itu duitnya 1 yok, menukar nang kayak itu lah terlalu murah ngarannya. Anu dijual sidin, anu toh apa intan tadi, bilanya sudah anu jual sidin, kayak itu aja, sabutol sudah ulihan, itu na ulihan mencari 20 tahunan itu. Digunakan kesan menggunakan apa persiapan untuk akhirat, itu orang pintar ya. Nah kita bang, apa yang kita siapkan kesan akhirat? Adakah setiap hari kita sedekah? Adakah setiap hari kita membaca zikir berapa ribu? Adakah setiap hari kita membaca salawat berapa ribu? Apa yang kita persiapkan untuk kita meninggal dunia? Kalau setiap hari kita terlena dengan dunia, setiap hari kita nih hanyut di bawah dunia, ya apa kita bersiap diri kesan mati? Kayak itu nah, ya apalah masing-masingnya kita sadari diri kita, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Koreksi diri kalian sebelum nantinya kalian dipintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Koreksi diri kita masing-masing. Alhasil kajian kita pada subuh hari ini yang paling utama mengingatkan kita sabarataan bahwa kita akan meninggal dunia. Ingati itu sabarataan. Namun biar kada nak mati tadi baca laqad ja'akum. Subuh sekali, maghrib sekali. Aku belum siap. Ya Allah hai mati, baca laqad ja'akum dulu supaya Israel kena bawa barang. Di situ kita bergematan, bersiap-siap. Tapi karena takdirnya sampai kena ada, lalu kan ingat baca kerja aku belum mati ya hari itu. Alhasil lah itu barang dulu syariat kita nah, syariat kita, amalan kita. Nah artinya supaya kita tuh kawat mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Jangan mati bakajut kayak itu nah. Di akhir zaman Nabi mengatakan banyak orang-orang yang mati takajud. Nah kita berdoa lawan Allah mudah-mudahan matinya kita jangan mati takajud. Turuti Rasulullah garing, meninggalnya Rasulullah garing terlebih dahulu. Berapa hari Nabi garing? 13 hari. Mulai akhir bulan Safar Nabi itu garing sampai Senin 12 Rabiul Awal baru beliau meninggal dunia. Nah kita hendaknya kayak itu juga, garing terlebih dahulu hanya kita meninggal dunia, nyaman bersiap-siap. Ya Allah, sudah garing kemudian, nah tatalu hari garing 4 hari 5 hari itu sadang berpikir dah, artinya lawan orang hingga barilaan, lawan bini, lawan anak, lawan cucu dikumpulkan, aku minta rela. Nah kayak itu tuh nyaman bila sudah garing tuh. Tasbih nah asalnya bekulat jadi bining, ngejebai ya. Ada narajin tasbih bergantung wara. Nang pasrahatan garing nah menentung akan baju qul huwallahu 100 kali supaya dicatat mati sebagai orang mati syahid. Nah tak baca bersiap diri barilaan semuaan itu untungnya kita rahatan garing. Tapi pun mati maka kajutan naudzubillahi min dzalik. Mun takajud matinya di masjid untung benar. Parahatan imam jadi imam pulang misalnya meninggal kayak abahnya Habib Syekh tuh.
banyak Habib Syekh di Solo. Habib Abdul Qadir bin Abdul Rahman As-Segaf. Habib Abdul Qadir itu kada masyhur sidin mastur aja, nang masyhur kawan sidin sama pada Abdul Qadir tapi bin Ahmad As-Segaf dan jadi wali kutub. Kedua-duanya nih Habib Ali pengarang Maulid Habsyi nama nasmiyahi. Habib Abdul Qadir dan jadi wali kutub. Habib Ali manasmiyahi. Habib Abdul Qadir abahnya Habib Syekh. Habib Ali juga manasmiyahi. Sahibul Maulid. Jadi waktu Habib Abdul Qadir jadi imam hari Jumat di Masjid Jami' Solo tuh. Jadi imam hari Jumat di sujud terakhir sembahyang Jumat kada bangunan lagi. Kada bangun lagi, lawas, kada bangunan lagi. Jasidin sebelum jadi imam tuh sudah beri isyarat lawan Habib Najib bin Toha Segaf. Najib ta'al sini. Ente sholat di belakang saya. Asalnya Habib Najib itu tak ke belakang. Tarik sini ke muka, ente sholat di belakang saya. Karena yang bisa memahami Habib Abdul Qadir itu Habib Najib. Salah satunya yang bisa memahami. Lawas kada bangunan. Habib Najib ini berkritik. Jangan-jangan itu isyarat jadi menyuruh aku muka tadi. Memberanikan diri sini mengambil alih komando karena lawas kada bangunan sujud. Allahu Akbar. Bangunan orang salam dijamok dirabahakan meninggal. Itu abahnya Habib Syekh. Alih mencari wali nang meninggal dunianya kayak itu. Hari Jumat parahatan sembahyang Jumat jadi imam sholat Jumat di sujud terakhir sembahyang Jumat. Ngalih cari aja biar wali ada mati kayak itu. Ngalih banget. Amun guru Saman Mulia rahat sujud juga matinya. Cuman matinya guru Saman Mulia hari Selasa. Sujud pertama, rokaat pertama sembahyang subuh. Kan lain. Ada abahnya Habib Syekh hari Jumat sembahyang Jumat jadi imam hari Jumat sujud terakhir sembahyang Jumat. Itu tak abahnya Habib Syekh. Untung benar. Mati mendadak kayak itu ada apa-apa? Bagus kada? Usia mati mendadaknya parahatan menjeblay. Parahatan musuti jeblay pas mati. Aduh hajing garam. Lagi gitu. Muli kagak tak awal lagi. Kasihan itu. Nah mudah-mudahan kita bertaan nih kayak nanya Husnul Khatimah. Amin. Banyak ini kita beriman, meninggal dunia pun kayak nanya membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila